Singena njalo kaloku lo nkosi yamadimoni uBeelzebub ngalolu suku lwenkonzo, usuku lwenkolo. Sithi spiritual Sunday, wena mntu okhonzayo, mhlawumbi kuwakho mehluko phakathi kwe-religion ne-spirituality, and that is fine. Kodwa ke ukuba uyayilandela kakuhle le nto lapha kweli khaya, sawutsho, sawunabisa, sawuchaza, sawuchophela umcimbi womehluko phakathi kwe-religion ne-spirituality. Namhlanje sincokola umba wamazwe, sithetha ngamazwe, sinabisa amazwe from top number 1 to number 10, amazwe anabantu abathi hayi asikhonzi thina tata uBhele kweli khaya. Yayibona, sijonga lamazwe anabantu abathi thina asilandeli inkolo. Bayayohlula ke inkolo mose from spirituality. Inkolo yilonto where you follow a particular doctrine enencwadi ethile elandelwayo. Ixesha elinzi kubekho nomesa yothile ocabanga nguye owafawunda le nkonzo kanye le nkolo sesikuyo. Ibe nezinto kuthiwa lena inkolo yethu yohluka ngohlobo oluthile kuleya yinkolo ke leyo. Abantu ke sithetha ngolamazwe sijonga ipercentage yamazwe abathi hayi asikhonzi thina kweli lethu ilizwe, ipercentage. Nantso ke into esichopeleyo over and above that sizawujonga kulamazwe ipercentage ye-literacy. Ukufunda kwabantu balamazwe sithetha ngawo bafunde ngokungakanani. Xa sithi out of abantu abayi-100 bangaphi abafundileyo, mhlawumbi babini kuthiwa yi-2%, kanye bayi-70 kuthiwa yi-70% njalo njalo. Sincokola loo nto ke sijonge le nto kuthiwa Human Development Index. Human Development Index abuya ngayo ke apha ngezantsi. Before singene ke kuwo lo mba nje into yokugqibela yile ethi wena mntu ububhalisile for ukubana uchongwe kubantu abafumana ikhombo yoxhuzula. Iyavala ke into namhlanje azawuchazwa amagama abantu ngomso. Zube khona ke ngomso phaa evenkileni kwa-my friend sabe sichaza abo bantu. Siyekile ke leya semgarantweni, singena kwitopiki yanamhlanje, amazwe from elokuqala ukuyotsho kwelesi-10. Top 10 yamazwe abantu abathi asikhonzi thina. Uyayibona ke masingene kuwo ke lo mazwe bese sichazile ukuthi lento izawuhamba njani, bese sichaza lanto ke kuthiwa Human Development Index. I-Human Development Index kulapho kujongwa khona izinga lokudevelopa, infrastructure yelalizwe, i-healthcare yelalizwe, kujongwe nje izinga lempangelo kwelalizwe, yonke lanto i-level yenu ye-development. So ichaza ngohlobo ke sawuchaza igama le-country, sichaza i-percentage yokungakhonzi, sichaza Human Development Index, and then sithi literacy rate, izinga lokufunda kwabantu balo elalizwe. Then sivale ke nge-population size. Mhlawumbi wena unomdla uyazi ukuthi bangaphi aba bantu bakulo elilizwe kuthethwa ngalo, mhlawumbi bayi-2 billion, bayi-10,000 njalo njalo. Sabe sijonga ke lonto ikumila kunjalo. Mase siyiqalisa ke noba into yethu ayikachazi, sibe sesingena thina sithi ilizwe lokuqala ke yiyo iChina. Wena mntu oyilandelayo ke ibali laseChina, iChina in terms of as i-GDP, but is going to overtake America very soon. In terms of amazwe atyebileyo, iChina ingu-number 2 right now. Abanye babelieve ba ingu-number 1, xa i-calculations zethu zihambe zidinwe. Abanye bathi hayi ingu-number 3. Uyayibona ke, but in terms of ubu-superpower is a second superpower, is the second largest kwi-superpower. 91% yabantu baseChina bathi akukhonzwa apha. I-development yapha i-0.758. You can tell why. Illiteracy ke ngu-97% because they still have abantu who are kwi-rural countryside apho izikolo zikude. I-population ibillion, 1.5 billion ukuba uyazama ke ukuyisondeza entweni, okanye zathi 1,448 million. Asiyonto thina when it come to China. Thina sikude le in terms of i-population. Number 2 yabantu abangakhonziyo bapha ebumelwaneni nabo e-East is an island. iJapan kulapho kusuka khona iToyota, iNissan, iMitsubishi, azibona mos ezi moto, iHonda. 86% abantu bapha bathi bona zange bayikhathalela into yenkonzo. I-development yabo 0.92. This country is really developed kune China. If you look at i-development index yabo, and they are well educated kune China at 99%.
sisuke siye kwi-Scandinavian countries phaa phezulu. Yabona xa ufutshane kulaa ndawo inento kuthiwa zii-Aurora apho kudlala khona i-Aurora. iSweden yenye amazwe a-socialist in inverted commas, apho into ezininzi zi-free. I-tax yakhona is very high, but i-development yabantu baphayana nayo is very high. Imfundo is free. Kuyafundwa kwela lizwe. Bayi-4,351,326 population yaphayana. Sisuke siye kwi-Eastern Europe, i-Czech Republic. 75% yabantu bapha badakhonzwa apha. Hayi asikhonzi thina 75%. Look at izinga lemfundo. You can say it's close to 100%. Kufundiwe kwela lizwe laba bantu bayi-10 million. 75% yaba bathi bona bakhonzi. I-development at 0.937 is huge. Aba bantu are really and truly developed. Siyayifuna ke ukuthi lento xa unomdla ukuguglishe nje elilizwe ujonge nje bona mhlawumbe uye uthi way of life ubhalelo gama lelo lizwe, you will see ukuthi aba bantu kuthethwa ngabo kulamazwe they are somewhere. Siye ke kwaba bafika basicolonizer nje basezi-colonized kangaka nje singamaKristu, bona 72% yabantu base-United Kingdom bathi bona abayilandeli inkolo. Asithi ubuKristu, sithi inkolo. 99% yabantu bela lizwe bafundile. I-development it at 0.92, very high. Sithemos u-0 uthi anikho developed, u-1 uthi you are so developed. Alikho ilizwe elide lifike ku-1. 0.92 it means i-United Kingdom is very developed. Sisuke siye eBelgium. Yabona ke iBelgium nayo ayikho kude phaa ko-Sweden, elinye lalamazwe aphayana. 72% kuthiwa kukhonzwa apha. Batsho abantu bela lizwe at 99% literacy rate. Population yakhona baninzi, 311 million. Baninzi kakhulu kunathi mosina sipha ko-16 million. If you compare lamazwe nathi manze simbalo lapho ufuna siyo recruiter sizokwazi nathi basande. 0.92 Human Development Index yela lizwe. Here's another country engadumanga nayo ephako Eastern Europe. 72% yabantu base-Estonia bathi nabo abakhonzi. 0.88 abakho bad, but compared to lamazwe besesithethe ngawo in terms of development, they are not as developed because Eastern Europe is not as developed. They have been through wars. So indawo ezininzi are still recovering from a World War I, World War II as a world wars. But look at the education yakhona, illiteracy rate, they are 100%. Hayi masiyithethe nyani, 99.89. Kufundiwe ngaba bantu bayi 1 million. I-population yabo iphansi uba ngabantu base-Joburg. If you look at i-Joburg, i-population yabo iphansi ulingana. But i-development yakhona, and being Eastern European country, sidlule siye kule island ephansi yaba Indo-Pacific. I'm not sure where they put Australia, whether it's part of Indo-Pacific okanye nje i-Pacific Island, I don't know. Uzawusicorrecta umuntu oyibambayo, but yayibona mosaphi khoyo i-Australia. 70% abantu bapha bathi abafundanga, abakhonzi. 99% illiteracy rate is 0.994. Very developed i-Australia. By the way, most people abasuka kweli lizwe, white people, when they leave this country, they go to Australia. Majority yabantu abasuka kweli lizwe bayi Australia because it's believed ukuthi climatic conditions ase-Australia nezalapha are not that different. There are many South Africans ke phayana, and the Australia, even though is this developed, ibhalke la lizwe is not occupied. Only certain areas along the coast zizo ezihlala abantu. That population ke is largely along the coast. In Norway yenye yalamazwe yadibanisa noma Denmark, Sweden, pha phezulu, nayo ke is really developed. One of those Scandinavian countries, i-Denmark nayo ikufutshane pha, yenye yalamazwe. I'm not sure noba all of them combined basibiza ngokuba
I'm not sure what becomes and what doesn't become a Scandinavian countries, but ubuninzi balamazwe Denmark, Norway, Sweden, by part, I think, yes, are Scandinavian countries. Very developed, slightly socialist. Socialist, look at the development index and education. Education is relatively easily available. Abantu bafunda pha ufuna mali. Masicompare thina ke uba thina siphi in terms of illiterate, in terms of kakhonzwa 85% abantu belilizwe bayakhonza, only 15% edibanisa notata ubhele ndipha kula 15%. Look at the development index, si improvile bantwana abahle besipha ko 0.5 around go 90 whatever 96 if I'm not mistaken. We kind of improved. Le human development index ke kweli lizwe lethu yoyanyaniswa nokwakhiwa kwezi RDP, ukukrwelwa kwendlela, nokwenza kweekliniki ezimbini ezintathu, noko kuthiwa nathi asishekeli kakhulu, but compared to amanye amazwe kusenzima kuthi kweli lizwe. Illiteracy yethu is not too bad, but it can be improved. Siyabethwa iZimbabwe, siyabethwa ngamazwe amaninzi aseAfrika, siyabethwa when it comes to literacy. Akufundwa ngapha because izikolo urhulumente akazakhi, ukuba sikhona sisemva komfula, abafikeleli abantu kwizikolo. When we talk about the challenges ze-development kweli lizwe, le nto ikliniki izawubanye kwi-radius of 30 kilometers. Ufumanisa uba xa usiye ekliniki funeka uqale etawuni, usuke etawuni ukhwele into ekliniki uphinde ubuyele etawuni. Siyasokola. Mhlawumbi izawuimprova esixesha lihamba norhulumente abathi bazawube bayafika babe noko bamxabisile umntu omnyama. Nantso into besiyiphethe ke amazwe angakhonziyo nezinto ezidibene nabo abo bantu baloo mazwe. How developed are they, illiteracy rate and so on and so forth. Nantso ke into besiyiphethe, siyayiyeka iyalala namhlanje camaku.